Nulam Sehlal Singsun, ama chu phat ipe tauve. Khoto le jangana dimset hing jing vanpa Pathen, ka program u neimanpi uva topchan a Lhagao Theng a neiumpi diuvin napanpina kathum kit ahi. He Pa, nangma loupi hung changin lang, kakimanchah nau hi nangma lungdei lam tah a kimanchah thei diuvin, nangman Lhagao umpi diuvin napanpi kathum in ahi. Deitah louna kathum khel, kasei khel ngaidam in lang, kathum khah ho, nangman kataona lhinglel tah le samtah hijongle, deisanpi in tia Jesu Christa mina nakoma kahung tao ahi. Amen. King ka kung kang kung kang ka kung kang ki kang kung kang kung kang. I saw Jesus in a tears, nai niau lai vai lau khat chu hin sao ni. All my heart was in trouble as I knelt down to pray. It was then that I first saw the light. Jesus put his arms around me. I saw the scars in his hands. I saw Jesus when I prayed last night. When I prayed last night, I heard my Savior say, "Come to me, I will make your burdens light." Then we walked As I stood by his side, I saw Jesus. When I prayed last night. Yes, my dear mother told me a long time ago, trust in Jesus, He will make your burdens light. Now I understand the meaning of His wonderful love. I saw Jesus when I prayed last night. When I prayed last night, I heard my Savior say, "Come to me, I will make your burdens light." Then we walked through the valley as I stood by his side. I saw Jesus when I prayed last night. I saw Jesus when I prayed last night. Kipah e. Oh, here we go. Another number from Linda. From Linda Uma. Very, very special number. Special ti tau. Sap ten special ti. Sap pao adih lou lou a namo tho ham nu lam ten. I love you nati diu. I love you nati. Ken jong kan ngai e nati le. Yes, I also love you ti. Love you too nati. Phatbei ding kon ahitai, leiset chung hi aning akitel tai. Phat hi hung bei jing loi tale, sopi le chaona dem van mi lah a, nget le tui e in asuhmang thei louna, guchan a phet banga aguhmang thei louna, vana nagou kal in, nagou umna a chun nalung jong um ding ahi. Isei kha nate sopi, i Pakai jin thupeh atan nile, kisih in kap jing jongle chu, nang dia kisihna pha kei sang tading. Nget le tui e in asuhmang thei louna, guchan a phet banga aguhmang thei louna, vana nagou kal in, nagou umna a chun nalung jong um ding ahi. Rapture ni a hin te, sei ngai lou te chu meidil chang tading. Pakai lungtoh te ho vang chu, chungmu vanlai banga lengtou tading. Nget le tui e in asuhmang thei louna, guchan a phet banga aguhmang thei louna, vana nagou kal in, chu nalung jong um ding ahi. Kakipah e, Pathen loupina chang hen. Kou joute, hung ki advertise kia vang e, anommo nasah nai da vo, nuphal te, Pu Kanulam, Kanuphal Umang, hung ding voi. La khat sa keu le. Thadou teng an dang la namo sa thei di voi. Kou jou teng a kasa si. Jou kulmut vot ka ve. All India Radio a Paoyangul, lasa khat kahet dandan sang e. Jolanu namel hoiya lang lanu, subul hin nana themgol kalunggel. Jolanu namel hoiya lang lanu, subul hin nana themgol kalunggel. Puldou ijanin ana tam nan jong, ikikhen puldou bou ana dei in nalang. O hejan mangmel amu jing lanu. Jolanu namel hoiya lang lanu, subul hin nana themgol kalunggel. Miphung nachan ding lanu nangma, miljou nangem nun lui khankho cheng. O he kasilung ana pul kadou. Jolanu namel hoiya lang lanu, subul hin nana themgol kalunggel. Kakipah e. Chairman pa le Finance Secretary pu aman jep hih lai in, amani ngah tagom in lungkitua in. Ngei ngui jel mai le. Mihing neo khat amel hung hoi le alungsim hoi va long. Kanu phal pa pe alungsim hoi seng lou aphun tia ngot. Kanu lam nu pen ham lou amel hi dia dua. Alungsim jong hi dia dua frank. Min amel, amel a alungthim apu doi bou. Kipa uve le. Tun, Chairman SK Kipgen le Finance pa in aphat hon hin kilut le. Ante, an bol di hon chu na. Thilpha bolna hin, lemna le kimelhettona le nupate chunga thilpha an bol gotna hon aphat hon hung kilut le phante. Kipah lheh jengin Pu Jingun le loipa hung tan, tua hi khat vatna lai ahin. Hia chu inu lampau chun chomkhat nuina ahin bol ahin. Ama chu iga ngau le hung lhung jep poi ti jeh a chu. Jongle iti ho ibol kah uva hung lhung ta dinga kinem ahi jeh a chu. Ama ngah talou a ipat ngai tai. I program uva thilpha bolna kiti pa hi iche masang uvin, ijo a kei phatna isei pau chu. Koi hile ahung kilhengdoh cheng cheng chu tukum chu le kichai tan kum ni di tiu na lou ham na. Kum ni di tiu ahin, hiche chu tunia jamtah, guest kikou nupate ho lang ahi a, ihetpi diu chu nulam district level nulam kiloikhom hi um dam, um talou dam, suhbei dam ti hi kana sei mai na hile. Tuchung hi asagi vei lhinna kiti hi, tuchung sese kahung pange ti nakhotdom uvin kati le 90%. Nahon nabol chim phat uvin tun ngah din ati le, ati. Ahi phat na chu, kasuh hing kit uva ahitai ti chu neiga hetpi diuva kaseidoh in tin. Hichun, lamkai kilhen dan hi MLA, MDC tobang nin hisah hih uvin lang. Keiho nulam hin bylaw khat kanei u ahin. Phailen a bol teni bol bol a kibol ding ahi. Hia chu kihoutoh sa kahi tauvin. Akilheng doh doh chu koimacha da pouving kati ta khut idop sau ahi jin. Ahung ding doh lou ma le, aji penpen chun kintah nakaidoh lou va le nang nakida ding ahi ti kigel doh. Ti chu kan phon masat ding ahi. Ana kiging uvin lang koi chunga hung chu dem ti chu phatecha chan kan din, kan kou, kan min phah phah hi lungset tah a, aum lou jong chu khat tabang um mai thei jongle, ama hi ahung thei louna kihe jeh chu. Kum 2021 hijongle 2023 sunga District level a Khongsai nulam kiloikhom a lamkai mo ipohpi ding ho chu. Akhatna, Chairman, Nulam Lenmang Gangte, Chengkon Panglai a hung dingdoh pi hen o. Pabeng vo. Anina, Nulam Lalkhong Chongloi, Vice Chairman Vengnom hung dingdoh pi hen o. Abanin Secretary dingin, General Secretary dingin Thangminlen Tuibong hung dingdoh pi hen o. Finance Secretary dingin aluipa mama, Pu Jamkhongam Touthang Tuibong hung dingdoh pi hen o. Member dingin khatna Nulam Nengthang Haokip Synod Veng hung dingdoh pi hen o. Aninin Nulam Kishore Haomang, Second Haosapu hung dingdoh pi hen o. Athumna ST Pauboi Tuibong hung dingdoh pi hen o. Seta. Seta. Akisei chai chai tan na. Alina Upa Nulam Upa Jamkholun B Vengnom hung dingdoh pi hen o. Angana, agup, angana Nulam Sothong Bijang, Beria jong ahin, Bijang jong ahi, ama hung dingdoh pi hen o. Unit level a chairman jouse, amaho vang chu tuin akimin pha poi, Nulam pa Haoginlen um a. Hung o. Nang aum pen nahin hung ding o. Amaho sese hi cameraman pa in guest teni. Advisor dinga hi ahan pen jong hin, tunin jong alim akimu pon, ama hi damthei lou ahi tah jeh in ahung thei pon, hijongle Nulam U Limkholet Haokip Molnom ahin, kei kahin, Nulam Seilet Hangsing Molnom ahi. Guest teni toh lungset tah in khatvei lim kikap uvin kating, ajo teng le kin thempu in amaho hi lhandohna anei diu ahi, nivei ding diu ahi, khoh poi na. Lamkai di chu nivei ding jong la khoh ahi. Tuchung Nulam khop bol ding hin, chulai khotol haosapu koma hin cha ka kiom in, aman phalpina eipeh jeh uva hi, hall ahi a, touna, ijakai jouse an honna, bubel mebel imacha hi eiho boi lou hel a, icha lo thei u ahi jeh in, amasa penpen in, lai haosapu, chulai hung dingdoh pi hen lang, Nulam Lalam na. Lalam na. Na. Nulam Lalam chu hung dingdoh pi hen lang pon khat kipana jal in. Hung silpiu le kipa minte. Hiche hi aman ahin tu ahi jeh a chu ama mama in asilpi ding kiti jeh a hung kipu e. Silpi nom. Abanin, Pu Seilenmang Khongsai, ex-MDC, lungset tah in hung dingdoh peh le kipah in tin. Tu chunga ngailutna jal a kikou a ihung lhahpi jiuvin, memento khat le tulai ngongo iti diu ham, ipi ti diu ham, lengjan thi ti diu ham. Hin simdoh he o. Athu hin sim inge kati. Khongsai Nulam Kiloikhom, Churachandpur, Manipur. Theme: Selnu lam jong sijol a akilih e. Nahet uvam? Selnu lam jong sijol a akilih e. Pu Seilenmang Khongsai, ex-MDC, Hamjangphan, Pu Khongsai Vanchai chanu, Nulam Cheng Ngailut Khagui Chan Jamin, Nulam Khop, Nupate Vangkho Joljam khopi a kanei nauva ngailutna le khankho a mel lom tah a neihung lhahpeh jeh un kakipa nau vetsahnan, Mangjem Koija kigit hiche kipa thilpeh hi kahin peuve. Chungmang Pathen in nang le na insung mite cheng phatthei naboh tauhen. Khongsai Nulam Kiloikhom, Churachandpur District, 10 December 2021. Chi lang hung ngah sa hon ti. Tuin abanin, Pu Chief Guest, Pu Lunkhomang Khongsai, MPS, CO First IRB, lungset tah in hung dingdoh peh le kipah in. Chule athu chu kibang ahi jeh in na simdoh da taute. Ikhat chu la. B Phaicham Haosapi ahi. He mama. He mama. Ino pi masat na. Ding ta, ding ta, ding ta. Pu Mangkhokam hi ahung lhung thei hi beh jengin, ahung lhun phat le bol tau hitin, nidang laiya District Transport Officer a ana hi Pu Lamkhosem Khongsai, ama hi Tollen ti dam, Tuibong ti dam, ani nia hi um ahin. Ama hi nupate lah a jong, chanute ngailu loi tah khat jong ahin, tunin jong mi jan ham khat akikouvin, amel mu in aumpon, hijongle ama jong hi phone contact kibol le boina kanei e tin ahung thei tapon, hijongle ina ngailutna ho hi akisumil thei pon. Hitoh kilhon chun a service hi retire ahung hi a hi committee hin khatvei beh a pension hi kiloppeh le kiti le ana kibol man lou hin, tuni nikho a hi pension loppehna chu nulam ho jouse keiho themcha khat in kabol sang uva chu ibon uva ibol diu ham tia chu hung kigong ahin. Ahile ama ahung thei tapon, koi tabang ama khela kou thei koi um. Kim, pon chu nang choi nam. Koi nahi vam pon choi. Amasan kapa ahung lhah thei lou jeh in, lamkai ho le mipi ho jouse anga ngaidam kahin thumin, nulam kiloikhom ho jouse hi angailu in, ama jong hung lhah ding anomin, ahinla tutu ahin, Lamka langa office a kin khat anei jeh in, ajo chan geiya chu hung ding kigo hin ahinla, hiche phat ahin lam talou jeh in, ama khelin ngaidam kahin thumin, nangman ana san tan tia eingansena dungjuiyin, ama thakhel in keiman kipah tah in hin sang kati, kakipah e. Pu Mangkho chu ahung phat dungjuiyin bol tautin, tun thilpha bolna chu hichen chun phat chai taute. Tuhin main program adehset a, tuni nulam khop next a, next generation ti taute, ibol jom peina, ikithulhuhna ho hi main program a hung lut ding hitauvin. Hichea maicham hin luidoh dingin Upa Jamkholun, Upa Jamlun, kanu lampa in maicham hin luidoh intin. Amasapen in damna le phat pha eipeu Pathen koma kipa thu kahin sei ahi. Kipa umin, adin tuni nikho hin, kum ni a themkhat ina bol jou uva, ana kibol talou, Khongsai nulam tia ina kiminvon te ho chu, athi among a themkhat um ta jongle, adam nalai, lamkai hon ahin lamkai kai uva, tohkhompi a themkhat ahin kiloikhompi uva, mithah maithah, tuni nikho hi Khongsai nulam iman thei jal uvin, damna le phat pha eipeu Pathen koma kipa thu kahin sei ahi. Chuchu pute ho din kona hung hoi u si, jana u ipi hin tin, tuni nikho a pute ho anga nachateu, natuteuvin kangaichat u chu tuni nikho hin kin thempu in hichea maicham hung kiluidoh hi, Pathen henga taona neipi diu in ju a, kum 2000 le khovei a pat a hin lamkai diu, kum 2 sunga hin lamkai diu ho hen lang, adang dang hi jou jongle, ho dinga taona hi kin thempun in neipi diu ti hi, hiche maicham hi kahin koidoh hin tin, chungchon a, maicham koi nom um jongle, hilai kadinna mun a hin, 10, 20 jongle, maicham a koi nom thei chan ikoi thei u ti chu kaga sei hin tin, ipi jongle, mi min a seikhel seival um le kingaidam u ti, maicham kahin luidohna chu phat chan chu tante. Maicham koi nom jongle koi u te, aban kin thempun phat ahin kilah ding tan tante. Kin thempu Letkholal in aphat chu hung kilo tale, kipa um inte. Masan hitobang phat pha eipeu Pathen thangvahna peuvin ahi. Bible chang Semtilbu bung 31, chang 43 a pat a 55 gei chun simdoh inge kati. Hiche le taona iman diu ajeh chun, Khongsai nulam kiloikhom a, achesa phat a, lamkaina po ho chengse, numei hen lang pasal lang hijongle, chuteng le, tua tuni khoa thah kilheng ho, chua jong chu lungset tah in hilanga in hung dingdoh uvin lang, lai in hung kigol le chun, hung kigol uvin lang, chua chun ken Bible hin sim inge kating, aban le Pathen henga taona inei diu ahi. Laban in Jacob adonbut in, numei ho lah kachanu jeng ahin, chapang cheng lah katute ahiuvin, kelhon jouse jong keia ahi. Tahbeh in hikoma um thil jouse hi keia nahi. Ahivangin kachanute le katute hi kahendan thei ahitalou jeh in, nangtoh kihoucham ding kadeijo tai. Hijeh chun ikihoutoh nau melchihnan songse u hite, ati. Hijeh chun Jacob in melchihna song khat atunge. Jacob insung ahin sitkhom diuvin amite aseipeh e. Chu insung kisekhom vel a chun nehkhom abol uvin ahi. Song kisekhom chu Laban in Jegar Sahadutha asah in, Jacob in Gilead asah e. Laban in Jacob jah a, hiche song kisethum hi ikah lhon a sakhia pang ahitai, atin. Amun chu Gilead asah e. Laban in, kikhankang jong lehen, Pakaiyin eivasui jing lhon hen, ati. Hiche jeh jong hin amun chu Mizpah akisah e. Laban in, kachanu teni nabol genthei a, numei dang jia nanei le, ken kahet lou vangin Pathen in navetsui jing lhon, eivetsui jing lhon hi nageldoh ding ahi. Ikah lhon a sakhia dia kasongset hi ahin, hiche hi melchihna song ahi. Hiche song kisekhom hile, song kitung hi melchihna pang jing ding ahi. Nangma suse dia ken hiche melchihna song kahinkho kallu hel ding, kei suse dia nangin jong nahinkho kallu hel ding ahi. Abraham Pathen, Nahor Pathen chu eini kah a thutan ding ahi, ati. Hichun apa Isaac in ahou Pathen minin Jacob chu hiche kitepna thudol a hin thengsel in akihahsel tai. Molvum a chun Jacob in kilhainan gancha athat in, amite jouse enna din akouve. En aneh jouvun molvum a ageh khovah tauve. Ajing jingkah matah in Laban in atute jouse le achanute achop in alhasoh keiyin in lama akile kit tai. Bonchauvin Pathen henga lunggil in taovou tin, kei oginga phongdoh hung pang kate, taovou te. Eisem uva eisao kapa, van le lei Pathen, milui Khongsai insunga kondoh chanute ho ahin, chuteng le ajite ho, chanute ho jal a nu lama kikou, phung le chang chom chom, jat le nam chom chom a kon hijongle, Khongsai insung chanute ho a kona kikan gom a, insung khat tabanga kingailu dinga nasem, tunia hiche Churachandpur District Khongsai chanute ho jal a kiloikhom anu lamte ho, Pakai Pathen navangbohna nachan in, kum tampi akiloikhom nau nunga jong tunia hiche kiloikhomna ho sujom thei ding le hitobang kin loupi tah mangdoh thei a neikoi jal uvin, nahenga kipa thuseiyin namin kathangvah uvin ahi. Pakai, tuni hin keiho anupate ho hin chanute le chuteng le ajite achate ho dingin peh thei bol thei imacha kanei pouvin, tunin nasoh ti dinga jong kilom lou, manmo le lhasam pen hijongle, hiche laiya hin hiche nu lam ho kiloikhomna hin, chuteng le maicham kiluidoh ho, chule achesa phat a nahenga kipa thuseina lamkai ho a kon le tua hung lungning phat a ilamkai diu, hiche lamkai ho lhangdoh dinga ikikoina jong nangin neihet bangin nasoh a kihongsa kahin, chuteng le lhinlelna le lhahsamna dimset kahin, lungset tah in tuni hin kataona mol tah hijongle neisanpeh a, hiche nu lam ho kiloikhomna hi khantou machalna ahi theina dingin nahenga kahin lhut in ahi. Tuni khon hiche laiya hin sum le pai ahin, sa ahin, ikim langa thilbol theina um ahi ti atahsan phondohna dingin jo khamkham kahin tuh khom uvin, chu jong suthenga phatthei boh a, Lhomcha hijongle na lenggam a kin len tahtah tongdoh thei dingin na khut thenga kalhan uvin ahi. Chule hiche Khongsai nulam kiloikhomna hi keiho mihem deisah le kiletsah hoithona, chuteng le loitum semna hilouva, kapu kapa te hovin thucheh a eina seipeh u chu, chang le mi min jong khel nei jongle, chang le mi min khel anei a tin, phung le chang min chom chom kipui jongle, Kukite jouse bonchauva thisan khat, insung khat ihiuve tiu chu tunin jong kalou a min mu theina kilangin, hiche jouse jalin namin kathangvah uvin ahi. Hiche Churachandpur District Khongsai nulam kiloikhomna kona hi nulam akihelou tampi akihetdoh uve a. Chuteng le hiche kihetdohna kona chu dammo veiset hahsat ni, nehlou chahlou nikho le kithokhomna, pankhomna, nangma deiya thilpha bolna apendoh theina dingin kataovin ahi. Chuteng le hichea kona hi genthei ni, hahsat ni, dammo veiset nikho teng le akilhamon touva kithokhom uva, kipa nikho jongle akiu touva, hiche chun nulam khat, insung khat, thisan a kikan gom kahinau, kanam sung gei uva phondohna hitheina dingin hiche kiloikhomna hi vangboh un tin kataovin ahi. Chule Pakai Pathen, tunia hung lha ho hihen lang, hung lha lou ho hijongle, Khongsai chanu ho ahin, ajite ho ahin, achate ho ahin, hiche jouse dingin tunin nahenga vang kathumpeh e. Nangin aji toh hing kiminsan lang, agol apai lah a nangin minthanna pen tin kataovin ahi. Chanute ho jouse jal a kanam sung u le jalai a hi namin loijang thang dingin kataovin ahi. Ahinkho jong kelchal kihe nasah bangin hinsan, vohpi dekon nasah bangin hinsan, thing hetoi noupha nasah bangin hinsan, gopi huikai nasah bangin hinsan, aji achau toh hing kimin hinsan, chuteng le ateh akhang anu apa toh hing kim dam kim le lungmong le kipah a chengkhom thei cheh dingin, hiche nulam hung kikhom ho jouse le aji achate ho jouse din jong kataopeh in ahi. Hiche kiloikhomna hin kanam sung gei uva thisan a kikan gomte kahinau, khat le khat kipai theilou, kitha theilou, kiho theilou, khat in khat chunga lunghanna kanei u jongle, hiche nulam sanggol hina, tucha nupa hina khankho hin eikan gom u ahi ti hi kahetdoh uva, hichea pat a chu kingaidamna, lungkhat a lenkhomna, kichamna kasemdoh jing thei uva, hiche chu nangin neisemdoh nau ahi ti hi, damlai nikho chomcha kanei sung uva hi tohdoh ahi jing theina dingin hiche Khongsai nulam kiloikhomna hi nangin hin phungboh un tin kataovin ahi. Achesa phat a pontho tah lamkai a napang ho jouse jong navangbohna chanin Pakai, hiche sanga chesa phat a vaihomnau sang hoijo le phajo a, insung le phung sung, gamsung le namsunga ding le houbung sunga dinga panha tah la thei dingin a insung alou mau phattheiboh un tin kataopeh uvin ahi. Tuni khoa hung kilhengdoh ho jong nangin sunthim janthim le alungthim uva thilpha khompeh a, ngailutna neitah a hiche anulam chankhompiu, tuna kihetto lou lai ho tampi dinga jong kihettona in boldoh thei uva, hichea kona chu phung le chang tampi loikhom a um uva, chuteng le jat le nam sunga jong kilungkhat kithakhatna, kingailutna kaneidoh theina diuvin, tuna hung kilhengdoh lamkai ho jouse jong Pakai nangin lungna chimtah a natohna thei diuvin tahsa jong damna pen lang, chuteng le a inchen alou chennauva jong lungna lha natohna thei diuvin, sum le pai, neh le chah, sil le chen aholnauva jong lampi phapha hin kopeh a, gamsung le namsung le insunga ding le adeh a nulamteu kah a hi thilpha boldoh jing thei ding, damlai nikho nei sunga hi chimti neilou a toh jing theina diuvin, Pu Pakai, hiche ahung kilhengdoh thah lamkai ho jouse jong nangin lhagaovin umpi din kataovin ahi. Tuna kei kakhop khomna ho jong nangin vangboh un lang, tuni sanga hoijo le phajo a ahung khantou tou a, hiche kiloikhomna jal a hi, jet le vei sah le lhang a, akihetto lou tampin kihettona kanei uva, kho ni vin ni jongle kithokhomna, thaje khomna kanei uva, kilungset kingailutna, khat le khat kah a thilpha kiboltona kanei jing theina diuvin, nangin tunia kei kikhopnau ahin, chuteng le hiche lai a hung kitodoh maicham ho ahin, lamkai a hung kilhengdoh ho jouse hin, abona hiche saphat a neipuina ho kipa thu hin sei a, chuteng le ahung lhung ding phat le nikho a jong napanpina kangeh uva hichea chu thangvah toh thua, chonse le themmo a thi dinga kaum laitah uva neihung lhatdoh nau Jesu Christa min pana chu nahenga kahung tao u ahi. Amen. Kipa ume, kei phat chan chu tante. Nin kading tan kiphat lam amin hijongle, athil chu ichai lou jeh uva chu, kahung dindoh kit hintin. Chule kaga seinom khat chu, tunia lamkai thah kilhengdoh ho, adang phat le kisei man talou ding ahin. Jing le thai le audit hung kibol ding ahin. Audit hung kibol chai phat le kikhut khelna ti chu, keihon hichen chu conduct hin lauving kating u. Hiche kikhut khel nia pat na chu naho mopohna hung hi ding ti chu kaga seidoh nom e. Pu Mangkhokam Khongsai, Jin Deichom, ama chu jou a thilpha bolna in lappeh lou jeh uvin, athu jong chu aman ajah lou ahi jeh chun finance pa hung dingdoh hen lang, athu chu hin simphong hen lang, koi ham ngo ngo opi ding. Nasim ngai ta chu. Chai hung sim tu. Aman ajah lou ahi jeh chu sim ngai ta chu. Avel in hin sim kit jing kati le o. Khongsai nu lam kiloikhom Churachandpur, Manipur. Theme. Sil nu lam jong. Langa hung dindoh piu le kipa minte. Kipa thilpeh, Pu Mangkhokam Khongsai, LDC Transport. Hamjangphan, Pu Khongsai Vanchoi chanu, Nu Lamcheng Ngailut, Khaoguichan, Jamin, Nu Lamkhop, Nupate Vangkho Joljam khopi a kaneinauva ngailutna le khankho a mel lomtah a neihung lhahpeh jeh un kakipanau vetsahnan, Mangjem Koija kigit, hiche kipa thilpeh hi kahin peuve. Chungmang Pathen in nang le na insung mite cheng phattheina boh tahen. Khongsai nu lam kiloikhom, Churachandpur District, 10 December 2021. Na choi dan hon chu. Opi, opi, opi. Pu Seilenmang Khongsai Jinjaum, aman aphat manlu tah chu in lopi ta leu kipa um inte. Amasapen in nabonchauvin, chanute, ahilouleh makpate, loipate, nabonchauvin ngailutna chibai kahin bol u hen lang, kipa um kasan. Tunin Pathen in tuni kho phat hoi phat pha eipeuva, amasan Pa Pathen thangvah in um hen lang. Tunia Jin Deichom, Jinjaum, Pu Mangpu ahin, chule Pu Mangkho ahin, chule tunia Kinthempu, chule Khongsai nu lam kiloikhom lah a makpate, committee te nahiuvin, chanute nahiuvin, naboncha chung uva amasapen in nachung cheh uva kipa thu kahin phon hen lang. Kipa um kasan tuni hin. Hiti lom lom a hi, nu lam program hi kahe khapon. Adeh deh in chanute ahin, adeh in makpate chunga hin kakipah dehset in. Ahi chu tunia hi Khongsai sunga pute ho achoisan nau ahin. Tuni kho hin muntina Nagaland lam ahin, Assam gam a ahin, Manipur gam a ahin, Khongsai chanu chapa jouse hi tunia ithilbol u hi imakpate jal uva hi Khongsai chanu chapa muntina eikipapiu ahi ti hi kahin phongdoh nom in. Hichu thil loupi tah ahin tuni ibol u hi. Adeh in, jouva kasei bangin, makpate hi keija dinga lamkhat a kapute, U Lenmang bang hi, ama dinga hi tute kahi le kit in. Ahin tunin keija dinga kamakpate katute ahi kit in. Hiche ithilbol u hi makpaten pute tuna eichoisan kit dan u chu, tunin kin loupi tah ibol uvin. Tunin Pu Mangpu ahin, U Mangkho ahin, ateng le keiho eichoisan u hi Khongsai pasal cheng, apute cheng, ajanau, ahilouleh apute achoiat nau ahi tia ilah diuvin, chanute ahin, ibon uva, tilam joh a chu lau tin, kipa um kasan. Tuni hin chanute lam hin, chanute chunga jong hin naboncha chunga kakipah in. Hichu napasal teu nalunghol uva, nang u jal a hi makpaten pute hi tunia jana program ahin sem kit ahin. Hichun tuni hin khat le khat kihettona jong ahin. Kei bang hin atampi chanute jong hi kahet lou atamjo nahiuvin. Nangho le nangho jong kihetto lou na um nalai diu ahin. Kei jong neihet kha lou diu ahin. Eimu kha jong um un atin. Hiche nulam sanggol kiti hi custom jong ahipon na thengtheng in. Hiche kingailutna, kijatona, pi le pu, nupa, khankho thona khat ahin. Tun program asagi channa ahitan. Ken tunia ina mat lam ho jong kei jong kana het kha be lou hin thengtheng in. Tunin kahung lhan, kakipah in. Tun jong program, tukum imat u hi achaina hijo louvin program kum ni hala mang din, loupi tah mang din, committee igong kit uvin, makpate ho. Hiche jong hin Pathen in damna eipeuvin tin, chanute insung, makpate insung, Pathen in leilam vanlam malsomnan, Pathen in nabon un navangboh cheh un tin, hungin chen hoi un lang, pute toh tia hi relation, puten le tute, makpate, chanute, kilungset tona le kingailutna hi, hitobang i program a uva pat ahin, pute le makpate, chanute, icha inaote ho chunga tunia ithilbol u hi athah tah in Pathen in vangbohna eipeuvin tin, kilungsetna, kingailutna hi ahipen ding ahi jengin, boina ito jongle, chanute nahiuvin, makpate nahiuvin, pute, kipana nato jongle pute, hengin louhelin, hiche hi ikivailhahna nom u hen lang. Hichu Ikihetto lou, ikihilto lou, ikimuto lou le, akihe khalou, kidonto lou, kijengin. Ikihouto a, ikihetto teng le, kilungsetna jong aumin, kingailutna jong aumin. Hijeh chun pan hatah a ilah diu hintin, tun, ajou le, U Mangpu hi a, U Mangkho hi a houlimna jong tampi hin nei lhon intin, nupa pipu kikal ho, ahilou le program ho, thuman tamtah tah in seipeh diu ahin. Kei amasapen kahin, chomcha kahung houlimna chan chu intin, tuni hin, kakipah dan hi, chanute cheng hi thilpeh kinei thei hen lang, makpate cheng jong hi thilpeh kinei thei hen lang, ti hi ilungthim a aumin. Ahin, inei le igouvin atoh lou jeh in, nangho cheng jong thil kapeh a gel un lang, makpaten jong thil kapeh a gel mai un lang, kakipah behseh jengin tuni hin. Kakipah dan hi, kahinkhoa kakipana loi khat, kachen khat in kagel in. Hichun nachung cheh uva avel a kipa thu kahin sei hintin, tuhin, tunin, thilpeh, kipa thilpeh hi sum le pai jong tampi pe nom kahin. Ahin, tulai hi kei jong, deibang akijou pon, kahin pu khamkham hi, Pa SK chairman pa hung hen lang, hiche hi hung lahpeh untin, aban chu kaloi teni hin tampi pianpeh mai thei u hi a, kinem diu anga hiti uve. Ahin sei, makpate ti chu nahet uva. Makpate kiti chu nahet, ahelou jong naum diu jeh a kahin sei di chu. Makpate kiti, meithai kiti. Ichanu jipa khat chu isah di kimah a chu. Boi kati lou, um thei lou. Hepa kamo ti thei lou. Sah di amah jeh a ipu ipan makpate mo ti. He uva. Meithai ibola hung kiti ham. Aji nei ta. Ajipa kathi ta. Ahile, cha khat le ni la nei ta. Anung che di la mala, aum den di mala. Atehpun avet a, alungset behseh in tin, boinu. Namei kiti lang, namei kithai o, ati. Nathai ngei ngei kithai o, ati. Chua pat a meithai meaning hung kihi chu. Nahet tauva, Khongsai nu lamte. Nahet lou di jeh uva kahin sei chu. Hiche chu ipu ipan meithai, Paiten jong meithai, Zou in jong meithai, Vaiphei in le meithai kiti. Na, themkhat achom deh be ti, meithai nu, meithai nu ahi chu lam, ati. Meithai nu khu hilou mo, kiti. Tun aban che kit tin Pu Mangkhokam. Ama chu athusei, pute, tute a dia ipi ahin seipeh diam, ama chu ipe tauve. Amasan, tuni nikho le phat pha eipeuva Pathen thangvah in um hen lang. Chule, gamla naiya, tuni nulam kiloikhomna nikho mang dinga hung nulam ho nahiuvin. Nulam kati chu kei nulam hilouvin, Khongsai nulam ho. Adeh sena kachanu te ho. Gamla tah a hung jong um unatin, naicha cha jong um uhitin. Kingailutna jal a, hiche tobang nulam kiloikhom, adeh a Khongsai chanu te ho. Pate hon nangailutna jeh uva, hiche kiloikhom nahin semdoh thei jeh uvin nachung uva kipa thu kaphon ahi. Chule, nangho kilungset kingailut keu hilouvin, nangho jal a napute ho tunia hilai muna hung toudoh thei a, kei kahin, chule napu Mangpu ahin, Seilinmang ahin, hiche ho chan gei hop thei dinga ngailutna neitah a nahung kikhop thei jeh un jong avel in nachung uva kipa thu kaphon ahi. Tuni hin kagel dan a chun hiche tobang nulam kikhop khom nikho hin tehse lang ho custom thugun he ho hi houlim hen lang hile, tute chate ho a dinga hi thil phachom aseidoh thei diu ham kati ahin. Keiho loi hi, ipadol, ipudol, khankho thusim he ho toh jong kivop behseh lou. Natohna neocha cha nei. Inatohna lamkai bou chu kihe a, i custom dol u, ahilouleh kingailutna thei ding thudol lang hi kihe behseh lou ahin. Ahinla, ngailutna neitah in eihin kou ahi jeh chun, keiho jong kahung kalsong un. Hiche program neigon u kahet chun, kakipah in langkhat na. Ahinla, tute ho a dinga hi ipi kisei le phachom ding ham ti chu kagel jin. Chuti tah a, lunglut tah a kagel vang hi dehlou ahi. Nangho seh seh boipi kilou jeh chun. Ajo khat le ngaithei lou ding, amaho dinga phachom lou ding khat kiseidoh kha dei ding ham. Tia kiphatlamna lentah kinei in. Jingkah chun WhatsApp ma chu kavet na ahile, pung 10 ding iti jeh chun pung 10 a hi phatecha cha kakigotna hung ding kati ahile, naote ho kadoh le pung 10 hilou ahi, nilhah lang deh ahi. Ati phat na chun, ibai hi, chuti hile nilhah lang deh hile ol in kiche hen. Chule tute eikouna ho a, tute program sem ho a, mipu khat thanom tah a, amasapen a galhai lut lot lot jong chu thil kilom behseh a kagel lou jeh a, anukhah lang tah a kahung ahi. Nei oimo hih uvin lang. Nukhah jongleng ahung ding chu nakou pau chu kahi thotho ahin. Masa jongleng kibang tho ahi. Chule hitobang nulam sanggol kingailutna thei ding, akihetto lou tamtah ahung kihetto theina ding, hiche program, hiche kiloikhom hin semdoh ho, kachanute ho, jite ho hi sangtah in kapachat ahi. Kihetto nulam sanggol khin lang pi le pu kihi jongle, mihem hi ikihetto lou va ahile, kingailutna le kilungsetna hi um theilou ahi. Hichun tua kipat hin, tu le chate ho nahiuvin, nulam ho nahiuvin, kingailutna neitah in, nopni danni le hiticha hin kigomkhom uvin lang, kihouto un lang, lamkah tuikah a kilungsetna le kingailutna neitah in hinkho hin mang uvin lang, hileu chun keiho napute ho a dinga hi ichan geiya kakipa diu hitam. Tunia kipat hin thilpha bol hahsa lheh jongle, pute ho keiho kahiuvin, chanute ho ahin, chule nulam ho nahiuvin jong, thilpha bolna langa hahsa lheh jongle, pan la pan u hitin, chule tuni keu hitalouvin, phat kit teng jongle, tua phajo le, sanga phajo le hoijo in, hitobang nulam kiloikhom program hin gong kit un lang. Kei chun kana gel a, mi hijat pi kikhom ding le hijat lom lom hi Khongsai nulam um dinga chu kana ginchat behseh lou hin, kaginchat sangin natam un, kavet le kachanute ho, pasal ho jong hi son um tahtah, amel u jong ahoi thei in. Kasei phatna hilouvin, alim u vet le son son um uvin. Kachanute ho kavet na ahile, avang u phan, pasal hoi tahtah, pasal pha tahtah, pasal nunchan, inchen louchen, kitup tah a sem thei ding mipa nanei khah jeh un jong, kachanute ho jong kahin kipapi nahi. Chule nulam hon nahet diu chu, Khongsai chanu ho hi thusei lasah jong hi bal jet jet jing ahiuvin. Alungchang u jong hi khoh thima kahet hi. Kahetna hi, hilai a hung tou kachanute ho jal hilouvin, kei chanute ho jong khu sa jet jing ahiuve, alunglou lam tah u sei kha ahile. Hichun aphatmo ahile, kachanute ho jong hi ajite ho beng kha vo kha jong ngam mai thei tau kagingchan ahi. Hitobang chu aum kha jongle, pate hon ana ngaithem un lang, kol thei kol mon, kicheng a inchen sem ding nahi tau le, kithol thei jongle anoi uva ana kithol un lang. Hitichun inchen louchen ana sem khom un ti hi achaina kasei nom ahin. Thu le la napute ho jong hi kathepbe lou hi thengsetna thusei hi. Keiho ahung chengse vang hi kithem lou maithei hin, Khongsai ho vang hi atamjo hi lasah kathem u ahi. Kipa umin, phat kit teng le idam u le, kana dam ahile, ken jong naho lah a phat kaman kit theina ding hin, taona a kiheto jing u hitin, tunin vang kahin pupon, nulam ho kikhopna nanei kit phat u le, cha nakiomna diu, nadeitah u bel lentah khat, jingkah kahepoi iti ham khat le, hinlah ding kati le, nadei di dan chu kahet lou jeh a kahin choi lou ahin. Bel lentah khat, hitabang kikhop khomna nanei niu le, cha nakiomna diuvin, jingkah le bazar koma um, ti ha, anai pen. Amin kisei hi ong ken kiholdoh tang kati. Aman adeitah khat chu naho din chohpeh ing kati, ti phong ing ting. Seikhel um le kingaidam hitin, tu le cha nahin dalhah ho, chule chanute nahiuvin, apasal ho nahin. Pathen in phatthei naboh hen lang, neh le chah lhasam louvin, sil le chen lhasam louvin, sum le pai a Pathen in phatthei naboh hen, kakipah e. Kipana jal a ken jong themkhat thilpeh kanei nom in. Apat vang ahi tam maithei tah ahi a. Chairman pa ham. Ala thei dol khat chun hung le le. Chairman pa hung ding de he pu. Ei kiding le la, in ho se kit in tin. Amen. Kipa um in tuin, hunga hung ta ngal nei hoi le, Israel te dan vang chu hilom pon tin, iji teu phat hi khatvei ga piu te, akingai poimo khat nom le, jum mo teng hung dingdoh jing uve. Phat chu ajou a chu kana kithum u ahin, program making committee hon nin peh uvin kala in kakipah mama jing uvin. Kakigel gel jing in kei jong Khongsai nu lam khop um ding ahin. Ajou a kan sei tah ma bangin kei jong kajao masatna pen ahi toh chun. Kakingaito na le ipi khat hi kibol le ikipana hi akipodoh thei de o tia kangaito lai hin, kalunggel khat hi ahung um in. Tuni hin, kajipa te ho jouse u chunga kakipana u hi, kei hi aphongdoh a kapan ahin, kabonchauva kasei in eina gelpeh un lang, Pathen in eipeh u kapasal ho hi, kamelhoi jeh u jong hipon tin, ka u in ajou in ana seitan, kalungkhoh u jong asei in, kakam tam u jong asei in. Ipi chu hile jong nei ngailut jeh uva chutabang kin hi nagon u ahi hi kaheuvin. Chujeh chun kipa um mama in, keiho jal a nu lam hi ho jouse, kapasal ho jouse u chunga hin, nahon nei ngailut jal uva, tunia hi keiho jong tampi kakisuhto u ahin, chujeh hin nachung uva kakipa thu hi, kabonchauva kasei thei lou diu ahi jeh in, keiman nu lam, najite ho jouse thakhel a kahin sei hihen lang. Nabonchauvin kakipanau thil jong kape nom un, ahivangin kakihoutoh man thei pouvin, akit phat le jong kabol mai thei u ahin, ina dam uva ahile. Tu chunga ding hin hiche tabang program hin gongdoh a member ho jouse jong hi achung cheh uva kipa thu kasei in, adeh akha in tuni in, najite ho jouse in kakipanau vetsahna in nabonchauva kapeh bangin gel un lang, lamkai eina pohpeh u. Adang dang ho jouse jong kahom jou lou diu ahin, nei ngaidam un lang, chairman pa le secretary pa lamkai lui teni hi ponsil khat khat najite ho jouse min in kakipanau vetsahnan kaga silpeh nom uvin. Chuchu ka u Kholhing le ka u Vaneng hung lhon intin, saipikhup khat khat hin silpeh ung kating. Hiche chu kajipate ho jouse u chunga kakipah uve ti kavetsah nau ahi, tin hin pe ung kating. Chuchu keiho phat kichaina jong hi paipai tante. Chairman pu, lamkai pu, chairman pu le secretary pa hung dingdoh lhon intin. Akibol jouse hi liuna jong hi dan ahi ti. Lim kilau. Khut beh khat vei ha ben beh pi u te o. Aban chi lha kit u hitin. Tua hi, ana ve leu chun, jin ja um kichai ta. Jin dei chum kichai ta. Tua agun pen pen. Tua Pu Lunkhomang. Serial number a jong i vet le 1, 2, 3 nalai. Haokip number a i vet le 1, 2, 3 tel sing lungchet. Ama chu aphat lu dingin, ngailu tah in i kou tauve. Pakai aphai. Phat jousen. Pakai phat jeh a tuni hitobang phat pha imu u ahin. Dais a hung tou lamkai ho, le haosa upa chule hilanga boncha mi jouse amasatah in kajana kahin pe e. Ahin sei masa hon sei tan, kei hin ahile angle chom khat ahin sei inge kate. Khongsai te hi aina hepha jousen mi kingailu te ati ahin. Ahinla tunin pate hon hin sei le, na kingailut dan u pi chu kimudoh hih ve ati mai thei ahin a. Ahipoi le ima jouse hi ahung soh thah ho chu original na hi ji. Moreh lang thil jong ol ol a nakli hung pot ji ahin a. Keiho hi ta kidai jep, kidai jep ahin. Ahinla tunia hi pate ho, ute ho jal a hi athah beh a hi kingailutna program ahin, kingailutna in kong sokhom ding ahi. Hiche hi thil phatah ahi. Chule khangthah te dinga chu, khangthah koima chu chate chu vang chu um tapon. Na chateu dia chu apu kahi bou ahin keiho hi. Le ka request nom chu, adeh deh a kanite ho, kanute, ka ute ho dia kahin tepna nom chu, Khongsai te hi mi lhomte, mi lhomte kihi in, hijeh chun mi lhomte hi election jong kitet thei lou. Aboi dan chu tu hi khang ahi na. Ahile election la kitet thei talou, milen milal kinei jou talou ding. Ahile option khat chu um talou. Ahile option um sun chu Pathen hetsah uva official i bol, official i soh diu hi hatah a nan tup diu ahi. Hiche chauh chu official len tamtah i nei le MLA nei toh kibang tulai a hi. Hijeh chun option khat chu la fail ta le option nina pa chu i chateu official in soh soh kei uva ahile aphung min chu Khongsai in hei talou ding. Ahinla apute dinga chu kakipana pen u chu chung hi ding ahi. Hijeh chun official ahilou le Pathen hi in soh soh kei diu hi tunia hi kataona ahin. Chule kapate ho, ute ho chunga jong chu kipa thu kahin sei in, nangho jal a hi keiho in kimuto sah u ahin, nangho toh kimuto tu thu chom kikoi ta ding le na. Keiho hin, kei mu kha lou jong tamtah um intin, ken jong nangho kamu kha lou. Churachandpur lai kum gup tobang posting kahi vang a hi, kamu kha lou tamtah um. Ni ngai nei kimu hile, niseh a kimu. Na. Ahile, chulanga pate la ngai sei le, Pu Lalkho ho hi, niseh la kimu. Civil society a na kimangcha ho, seh seh hi toh kihen tin, adang ho hi toh kihe kha talou ahi. Ajeh chu keiho police lam, security lam ahile. Boina jouse kidel khom, boina jouse kisei khom ahi. Hijeh chun, lamkai lentah tah jong, Khongsai chanu toh nana kichen u kakipah uve. Ti chu hin tin, tuni hin, thu kitam sei da tan tin, khatvei a kakiginna sanga tamjep a kahung kigin a, envelope dimset na hi kahin pot e. Envelope hi alen kamu jou lou jeh a hi adimset na kahin pot e na. Hiche hi lamkai ho khat in hung la uvin lang. Hiche hi tu chung na program uva aning neo khat beh ahop jongle tia kahin bol ahi. Hiche hi tin. Achaina hi kut iman u le lili lili iti jiu lou ham. Na. Ahile nangho ipi slogan nanei uvem? Khongsai te slogan isap diu. Ken, he nu he pa, kan ti la ban chu vang chu ka he poi ipi nasei diu ham na. Hiche chu ni vei sap diu. Ahet lou lou um le, ajo le fine bol diu e. He nu he pa kan ti le, nahon aban chu na kisei diu, ni vei kan sap diu. He nu he pa. He nu he pa. Nge, na thiam soh kei ve, ka kipah e. Tuin, Haokip ho haosatna khat hile, tu gei na kikhop lou mei thei uve. Na i vang uva pha in. Tuni Joljam haosapu in a thu jo kha lai jang u. I chairman pa jong Kipgen ahi jeh jong hin tin, jat jat ana pe ahi in. Iti jongle, Kipgen ho, ei Haokip hon ka phah lou. Ju ka don khom jiu vendor a, ka kikhen u. Mun khat a i phei jeh le, achum be a mo in ko ana don kit u. Ahi ti chu in phah lou, upa te vang hi. Khang khat pi Haokip hon upat kana chu, ka chu lal u. Nana ka pi doh le, ka phah nau um chum hi. Joljam haosapu bai ta in a thil a lo toh ana jol lha kit in. A khomin jong kijol doh, ama jong kijol doh. Kipgen angka a kijol doh, upa te angka a kijol doh. Ti dan ahi in. Aman jong, a lhasetna thu, a lunghanna thu, tampi um mei thei in na. A kipana thu um ai le la i vang pha lou. Tuin hepu, Khotol haosapu in. A lunghanna thu um jongle frank tah in hin sei hen lang. A kipana thu um jongle i kipa thei uvam ti hi ama chu phat i pe tauve. Pa um e. Khongsai nu lam kiloikhom hon hilai mun deisahna nei jong hi kei a dinga Pathen in vangphatna, hamphatna eipeh ahi tin ka kilah in. Amaho jouse jal in Pathen ka thangvah in ahi. Eihelou jong um un atin, eihe jong um un atin. TV le cinema vet hat ho chu eihe mai thei un atin na, tamjon. Ahinla, eihelou tahtah jong um un atin, nahung uva neihung het u hi, kei a dinga mantam ahi in. Ken jong nangho kahet hi, kakipah in. Kei a dinga, nangho jouse hi, katute nahiuve. Ahilouleh, kachanute hi, ti kahetdoh thei maimai jong hi. Khotol a nahung lut thei jeh uva hi. Hitabang chu um ahi jal in, tuchung nu lam kiloikhom, chairman, secretary ahin, committee ho jouse, amaho hi, amaho jal a hi. Hilai mun nahung phah thei u ahin kakipah in, amaho jal in kakipana kaga phon ahi in. Kum iti kum chu hitam a chun, Biphai chama, Biphai chama jong chun in amang uvin, kei jong, kahung in. Phailen a chun khatvei in agong kit uvin, igollhang ho boina jeh in kei Jiri lama kana che jeh in kei kahung thei tapon, hiche vang chu kahung thei pon. Kanu kahung sol in. Kanu hin Khongsai nu lam kiloikhom ti popo le lunglut jeng ahi in. Ajeh a chu na meeting nauva jong chu, ama chu meeting lah a chu hung pang phone a kahung koudoh kit ahi in. Boi hung jeng in. Amaho kihou ta di ahiuve, ajole eiho ipan diu ahi. Katin, ama jong kinchel a hung kit in. Hitabang a chu thanom kahiuvin. Nangho jouse kamu ahile kathanom in. Tunia hi, chief guest le jingun a eikou ho hi. Amang lou mong mong nadei lou dan ahi in. Kipa amin. Amin ho kavet le amang ngen si nahi in. Hichun amang mong mong hi nadei hinte ti chu kagel in. Amaho jal in jong hitabang nu lam ten amang adei uva, akou uva vangthumpi di pastor pu jong akou uvin. Hiti chun Pathen koma taopehna eineipeh ho hi. Kei dingin jong, naote ho jouse jal in kakipah in. Ipi pi hile, Khongsai nu lam kiloikhom ho a kona kaga vailhah nom chu. Kei dinga kanite jong um intin, kanaote, kachate jong um intin, Khongsai numeite ho hi. Agilou dan, aphat dan sei jong leng, nahon hejouvin atin. Akhoh tahtah jong um intin, agilou behseh na umpi theilou jong um maithei ahin. Hijongle Pathen in nangho dinga apeh ahitah jeh in avetkol dan nana them un ti chu kataona nom ahin. Mi peh thei ahitapon na. Hijeh chun itam khat a mi phat dan amaho koma nasei le, achuti le apha chu kihol tang o ahung ti jongle hol hih un. Nalungset them diuvin kaga tao nom in. Ajeh chu kachate ho, kanaote ho, kasopite ho jouse jong kaga temna nom chu, Pathen in mi insung sem dinga nagon tauva ahile, jukham hihen lang, mi phalou hihen lang, ahilouleh mi hanse khat hijongle, hiche thoh jou dinga chu Pathen eikoi ahi tin gel un lang, a insung sempi lhing dingin lunggel Pathen koma tao pumin, ibola ijo da diu ham na, ha panin pang hitiuvin. Nangho jal a tute chate ajo a, ijin gun pa naga sei, milen milal, mi hetthei ding khat hung kisepdoh thei dinga pan hun la dingin jong ha panin nahung pan diuvin kaga tem nom in. Hijeh chun, itiham khat na, keihon abang khat in ma apai tiuvin na. Vaiphei lam, a Paite lam hihen lang, Simte, Zote, Gangte lam chu nahile, apasal akiti in na. Athadou lam side hin ajipa kiti in na. Ajipa kiti tho ahin na. Ahelou ho chun einuisat jiuvin ajipa iti le na. Hiche chu ikouna dan u ahin kinuisat jong ngaisang pon tin na. Hijeh chun ipi pi hile, jipa teuvin jong hichan geiya eingailut jeh uva Khongsai nu lam ahung phudoh u ahin na. Hijeh chun, nu lam kiloikhom ho hi hahsat in son hitiuvin, mabana jong pan la thei thei in pan, keiho jong puten jong kalah thei dan dan un la nau nge ti chu kaga sei nom ahin, anun ho jong aboi uvin, jongle khosung veng sunga nakinep lou bang tah u aum kha a jongle Pathen min in nei ngaidam un ti chu kaga sei ahi e, kakipah e. Tuin thilpha bolna phat themcha khat ga hong nalai ing kating, kagil vang akel tai, nommo vang sei in lang. Nu Nengcha tuna kin thempu a eipanpi pau Pu Lekholal loinu, Nu Nengcha Lhangjol Haosapi, Khongsai Veng Haosapi jong ahi. Ama in tuna artist ngailu tah a vahchoi la eisahpi ho, kipah thilpeh 50 nga ham ham, 100 khat ham kahet lou. 500 nga jong la tam pe jou dia kaginchat be lou. 200 la ahi dem na. Kei ginchat dan kati e o. 200 ni chai jongle ga pe nge ti hile akilom in, ama chu phat lu dingin ikou uve. Kipah e, tuni nikho hi nom kasa mama jengin. Tuni hin Khongsai chanu kihile karok ding ahi. Khongsai chanu kahilou hi vangse kakisa mama jengin. Kei jong kathang tah ma le Haokip tia kahin bol mai thei ahi. Kipah um kasa lheh jengin, anopna isei u ahin, tuni chulai muna Joljam khopi muna Khongsai chanute, nulamte kimutona ineina hoa hin kave in. Phung anjon jong isei tauvin, phung le chang chom chom ikisuhtona mun u ahin, kipa um jong kasa in, ima jouse hi Khongsai chanute jal a ikimuto ahin, hichea chun, hiche langa jin gun ahin, jin ja um ti hoa eipanpi ho, ute pate ho jong ahung dingdoh uvin, adihtah chun hiche nikho hin, keiho hi hung lha hiu jong lang khoh lou ahin, ahinla deisahna jal a neihin kouna uva chun, ute pate hon akipana khamkham chu apeuvin. Keini nupa jong hi kamin han nan chonsah uvin, kapau min ahung chongin, nangho a dingin imacha kiphalna kanei hen lou jeh chun kin jong, tunia hiche lai kin a lasa ho chu kakipana kham neocha cha hijongle kahin peh nomin, nabonchauva ding chun kapeh nomin, ahinla, lasa ho chu anjouvin, secretary pun insung mi lang ho in pehdoh jeh uva chu hicha chu kahung pan ahi e, chuchun ana hethem uvin lang, tuhin sun langa hin tua program a ho ahin lasa ho chu amin list ama. Aban ban in kou vinge o. Chongboi, SC Chongboi um nalai am? Naotheng um am? Um le hung hen o. Abanin Linda. Linda. Abanin Nemlen. Linda. Ho, iboncha keiuvin ding khom u te. Um dan hi, mihon langa hi lelhei kit u ta di dan ahin, akhoh lheh jengin. Ama khel a la thei, ama Linda toh Nemlen khel a la thei ding khat bet bet hung ding doh jing u. Akhel a, anu te hen lang asubi u nang la, la thei thei hung vo. Hung ding o, hung ding o. Chongboi a jong chu lahpi thei thei hung lahpi jeng vo. Mi ijat? Mi li. Mi li. Haomang la. Pu Haomang. Jou va khu. Kou jou te pen pen nang pial san ta va long mo ka re. Tunia artist la dinga ama hi. An le lo ka ngai pe nom pen ni. Thom cha cha la na charon na ding va kan pe de nei ve. Aneo pen nun hin pan inge. Ding keu. Iboncha ken khut beng kit te khat ve. Pau me. Ei, sun nilhum a ham pen jong cheng khat jong kipe. Na vangpha thei. Ale, tuhin phat achaina lam no tau tin na. Kipa thuseina, if any, na. Speech, short speech, if any, kiti jong. Phat hin hong leng. Khat in na sei diu, nga o ti thei lou. Khat in sei o, nga to ti thei lou. Hia chu kan kah ahi. Hiche nopmo isah lou diu ahi. Pa, ani le lha hi i vet a ahile, chunglang a kidoi tapon. I sunglang jong a kidoi tai e. Hijeh chun tuhin, Nulam Seilet, Hangsing Secretary. Ama hi, aphat chu piu te. Kipa thuseina, na. Ka kipah lheh jengin. Vote of thanks hi welcome speech banga sei chom thei ahipon na. Sao diu. Ajeh chu hitabang kin gon lolhing tah a i chelhah thei nau ho hi ajeh ajal hi sei angaiyin. Hijeh hin seikhel jong hung um intin, hetkhel jong hung um maithei ahin, ipi hile. Mihem kiti hi alhangpia i vetna ahile, pasal lang sangin numei lang hin kingailutna aum jin, seikhel alhasam avat um jongle kigel them diuvin ngaidam kahin thum masa in, kipa thu kahin sei masangin, eiho Khongsai Nulam sunga hin mi hetthei ahilouva ahile kineppi thei, i boinauva jong eipanpi thei ti hi i hetnauva ahile phachom din kagel in na. Hijeh hin, i nulam pau Lalkhohao Chongloi, lungset tah in hung dinpeh le kahin teme. Ama hi gave vo, amel lou nahet u ngai ahi. Nakipah louva, i nulam lah uva, Churachandpur District a Kuki Inpi a Secretary ahi na. Hichun Khongsai nulam ho hi maimai hilou ahi. Hichu i puteu masanga jong i ga ki, i op mu i ga jin ahi. Chuteng le, ipi ham, tu masanga ana panga i nulam nu, Nu Ngaineikim, hoiya um ta. Conduct pa in neipu pi chu. Ama hi fel behseh na, aum le alut hi kipi phamet chan hin tin. Ipi le ama jong, Churachandpur District a Kuki Women Union ta, Human Rights ta, ama chairperson ahin na. Tua hi akikhel jongle, eiho nu lam sunga hitabang ijat nam uva dinga mi phachom tahtah um ahi ti chu iga het diuva kaga seidoh nom ahi. Amaho jal in Pathen ithangvah uvin ahi. Hitabang tunia kum 12 jouva, hiche chu Khongsai nu lam kiloikhomna khoppi Phailen a 2008 na December tarik 20, 19 ti lai in abol nau va kona hi kum 12 ikichol nung uva, tunia lamkai ho ol ol a hung kijatu a, hung kihoulim a, tunia boldoh theina dinga lunggel ngaitona hung kise a, Pathen in ingaito ho phattheiboh a tuni nikho a hitabang kin gon lolhing tah a iman uva, ipute ho jong ikithu ngai tengle ikilungset, ikingailut nau ipute ho ivetsah u hi, hiche jouse hung kon hi ipau Pathen ahi jeh in amasapen tah ipau Pathen koma kipa thu kahin sei masapen in ahi. Chule hitabang kin gon lolhinna dinga hi alhai le chuteng le panla aumlou le hithei lou ahi jeh in lamkai ho hi, kei jong chu lamkai kahi jeh in, keiho hi kipachat lou dam kati le, keiho jeh a thil um ahi jeh chun seilou theilou in kagel in, ahi deh deh in SK hi ginchat sangin kho asah in, akho asah in, ama hin mat le man a keiho hi suhno tono eitho uva, ama nung hi bat bat na kajui u ahi in, tengle sum dinmun hoitah a eivetkolpeh u Ngangam ahi in, finance pa ahi in, tengle adang dang toh khompi ahiuvin, amaho jal a hi hichan hi ilhun u ahi in, hiche jouse hi ijite u ngailut nau, nu lam kingailutna ikhohsah nau jal ahi in, amaho chunga kipa thu. Tunia vote of thanks kasei hi lamkai ho level jong hin tin, chuteng le mipi ho fora jong kasei hi ti chu imattoh lele diu ahi. Hintin, chule hitabang kigong jongle tulai a hi ajo langin, chairman pan asei tan, tumasanga ibol jiuva chun, eiho nu lam sanggol lah hin sum hi ikidong pouvin, anikho le min kisimna a hi 50 pou, 100 pou ana don uva. Hiche chu ija pang lou hi, ija pang kham, a-ong hom hu kham jong hilou hi. Hijongle ipute hovin eipohdoh peh uva, ikikhop u chu, tuchung vang hin iputeu isoso jong eiho dinga amelse behseh tai. Eiho kipan u hite, eiho jong ilah uva hijat abol thei, service lang hihen lang, tengle ipi pi jongle, civil society hijongle, hijat kium a. Tukum vang hi ipute hi ane bou bun kou te katiu ahi, amaho hi akiphalam uvin, ahivang sum hin pe thotho uvin ahile, akhoh lheh jengin. Hiche jin go ho koma chun chairman le finance pa che hen kei kache lou jeh in, kei vang chu che lang imacha nin choi lou ding kati got ahi. Chu tumasang se chu amahon eivah u ahi. Tuchung beh hin amahon nehsah u te kati ahi na. Hijongle ikipa nau jal a amaho jong sagoh kivah hung nom lou ahi jeh uva chu, amaho chunga kipa thu kasei in, hiche na dinga hin nu lam akiti le mi hi akihongsa hi jeng, akidan dan. Sumdon hi hah a hah hin, ahivang nu lam sumdon vang chu hah lou hi. Keiho ache joh hi kalhah asam u na. Kihe jou jai lou. Ihin kou tho loi. Hung kilo loi tong vo ti loi um ahi. Hitabang ho jal a hi. Tunia hi 5000, 10000 amin che in kapha jou pon, finance pan ajo langa lhangpi khat sei tai. Hiche hi, amaho jal a hi, tunia hi, eihon jong lungna chim tah a, ankong kisem thei nau, ikin gon machalna lolhinna chu, inu lam sung uva, nu lam kiphal tampi ho jal ahi, ti chu iga seidoh nom uvin, amaho chunga kipa thu, amin che in kahin sei jou pon, kipa thu isei uvin ahi. Chule, sum ijat alhingsan um hen lang, ima jouse kigong jongle amun bolna ding umlou le theilou ahi jeh in, hilai a midang, khodang, veng dang a jong akibol nom pon, chu ikingailutna hi mi kihetsah nom behseh lou ahi. Ki-engse ahi. Hijeh chun ipute kholai mong mong a hi bol ding amaho hin ikingailut nau. Tengle ipute eihon jong ideisah nau, ijabol nau pa imu peh leu. Ti chu akidei jeh a chu midang veng dang khodang jong man thei tampi um e, community hall len len jong um e. Ahivang ipu te khu khel khel chu hung kilheng a hilai joljam a ipu Pau khu ga kithum in, aman jong hitabang chun eina phalpeh jal uva tuni a lungmong le nomtah a ikimanchah u hin, ahi deh deh in, akhosunga cheng nulam sanggol hihen lang, youth club ho hihen lang, adang dang ho hijongle, ama haosa hina a, akhosunga thil kibol hi jeh chun, amaho jong hoitah a cooperation eipeh jeh uva tuni a hi, abaisa, aminsa, tuitah tah a eihonpeh ho chu ineh thei diu ahi jeh in, hitabang ipu Pau, Pathen in phatthei aboh a, khonom tah a, hiche chunga mopo dinga ana tun a, eiho atu acha te kipa thu seiya ikikhop khom uva, nulam sunga hilai i theme uva ijih u hi akijih maimai ahipon, hiche eiho sunga kingailutna pa hi itahlah nom u, hiche jong tahlah go hilouva, ijui teitei diu, ijui u, jui jong ihin juipeh u, hiche kingailutna pa hi akhosunga muthei a ipohdoh pau hi, ipu Pau, Pathen in khonom tah ana pehna chunga iman thei u hijeh in, ipu Pau Haosapu chunga kipa thu kahin sei in ahi. Chule Youth Club ho hi achung uva kipa thu seilou thei ahipon, hiche jouse hi arrangement jouse eibolpeh uva. Chuteng le neh le don ho jong khosunga nulam um ho toh kithoa, ijakai achaichan geiya dinga hi pan eilahpeh diu ahi jeh in, amaho chunga hin thilpha bol ding kanom uvin, ahivangin finance dinmun hi isei teng le deficit a hung kipan akihi jeh hin imacha dei bangin lungna chimin akibol thei pon, hijongle Pathen in hitabanga khosunga haosa phatah ipu Pau atun a, hiche sunga Youth Club kiloikhomna phatah a um a, amaho in jong haosapu panlahna chu amaho jong kamopohna ahi tia alah uva panlah jeh a, apan ho jouse hi eiho nulam jousen keima phongdoh a kahung pan a achunga kipa thu isei u ahi. Chule khosunga hin nulam ijat ham khat aumin, amaho jong ikinvai lha thei talou ahi. Ahi chu, hiche neh le chah eibolpeh ding hi midang kikou theilou ahi jeh a chu amaho hi kinganse a, hiche ikhonoi uva Kholun phai a nulam ho toh, lai Hiljang atiuve, lai nulam ho toh, hilai khosunga ho toh panlah uva, jani langa pat a chu sa neh ding ho aboipi uva, tua hi, hiche ikichai uva ahile, ihaosapu, ipu Pau in mun langa, ground langa khu iche uva ahile, an tuitah ineh thei dinga eigonpeh u ahi jeh in, lhacha ho achung uva kipana thilpha bolna mang jou hih jongleu hen, amaho jong nulam ngailutna apang u ahin, Pathen in phatthei boh uvin tin, ibonchau thalheng in kipa thu amaho chunga kahin sei in ahi. Chule function a hi lasa them hi aum ahile, kiloikhomna hi, ahilou kikhopna hi asu bulhing mama tabang in akilangin, hiche chu eihon bol leu hen, akhorsa ijo lou diu jeh in eiho lah a thep le thep lou hilouvin, inulam ho mi asa thei jong um lhel lhul kigong ute ti chu ahi jeh in, inulam ho chu ahung kigol lhah in, amaho jong akinganse bangin hoitah in jong tepna jong akinei deh poi. WhatsApp dunga program iso uva, amu uva hung kigong chu ahi jengin, hitabanga program lolhin theina dinga lasahna ihin bolpeh a nulam ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, chubana ipinu pastor nu in jong eiho bol ding khelin, hiche lasa ho chunga thilpha bolna ahin nei jong chu, pastor nu chunga nulam kiloikhom hon nachunga kipa thu kahin seiuvin, Pathen in tunia napehdoh sanga tamjo phatthei naboh hen lang hile ti chu nulam chengin kadeisah nau kahin sei hinte. Chule, abanin, program a ikin gon uva min chung ho jouse hi kahet khel lou le, phat chaina an kong taona ding pa Pastor Hemngam hitai. Ama hi tehse ahin, adam jep hin ahung jou hi ati thu kajah in. Ama tilou hi adang hi ikim dan uvin, a present dan kahe in, min chung ho jouse chunga kipa thu kahin sei e. Chule tunia ikin gon u, isei ma bang uva chu, Nulam kiloikhomna a hi pute hi ilhatpi diu pa hi number one a idei pen u ahin. Tunin isap pau, ipu pau, Pu Mangpu, ama jong duty tight tah. Tulai didi Manipur huinon hi hetman lou lou a, amaho hi alhaina diu um jongle, hiche jouse kiso-ong a, phat manlu tah hilai hung manpi u hi, nachanute u hin, nachanute u pasal ho jouse, nulam ho jouse jong kakipah uve, ti chu kaga seidoh hintin, chule Pu Seilenmang, ama jong hitobang ma chu social a figure nei, hitobang a iputeu, nulam hon inei u jong hi kipa um tah ahin, hichun kin ho neihung upi uva, katepnau neisanpi uva, sagoh kivah hung louva, sum tamtah tah neihin choipi ho hi kakipah mong mong uve, Pathen in phattheina boh hen. Mabana politician nahin, na politics a hung lamjang hen lang, mabana jong politics a nakalsonna vang naboh hen ti chu nulam hon Pathen koma kadeisah nau, kataonau ahi. Ani, athumna a, Pu Mangkho, ama jong office a duty ahilouleh atoh ding tamtah um jongle, nulam tuni a ikikhopna ho uva, pute hina a ingaichat nau, igatep nau, ama jong kipah tah a hung pe uva, tilkhouna ho, tengle thil man tamtah tah, thu man tamtah tah eiseipeh uva, kin u hung lhah a, ama jong sagoh kivah hung louva, sum le sum a jong eikithopi ho ingaito ahile, kakipah behseh uve, Pathen in nang le na insung mi jong memento a ijih bang uvin phattheina boh hen ti chu in nulam ho in kadeisah nau, kataonau, kakipah nau kahin phon hintin. Chule kin thempu Pastor Letkhulal Khongsai, ama hi pute langkai jong ahin, tengle Pathen thaonu ahi toh kilhonin, achanute le ajite nulam cheng, tengle nulam ho, kachate ho cheng jong Pathen koma vang neithumpi uva, chule ikiloikhom nau uva mopo ding kum thah a, tam thah a tiu tin, lamkai ding ho jouse Pathen koma vang neithumpi na ho kakipah uvin, katep nau neigelkhoh peh uva, nang amasapen tah a 10:30 program a igot na hin 10:25 vel a lai hi kitoh chetna nahung lhun hin, KCC timing dihchet nahin jui jin, nulam hon nachunga kipa thu kahin seiyuvin, kakipah mama uve ti chu avel a kaga sei hinte. Chule ajo langin, eiho first session a phat agenda hin pohdoh uva chun ngaidan ahilouleh nulam thu gahtah a seiloi um uvin, chuteng le chuti louve, hiti ding ahi, chuti jongle hiti jep chu hiding ahi ti seiloi tamtah um uvin. Ahipi chu hile nulam kiti chu ijiteu jal a apasal sese chu kinulam ahin. Hijeh hin nupa kiti chu ni hijongle khat tina ahin. Hia chu khat umna a chu khat kipang ding mong ahin. Ahipi hile tu chunga nulam ho katep nomna hi, nulam akiti tengle numei keuseh ingansei lou diu. Pasal ho joh hi importance ikipeh uva, iche chena uva chu ijite kipui diu ahi. Hiche chu dih ahi. Tua hi ivetna le ijite lang u atam in. Hia chu ajo langa phat masa langa gahtah hin seipa chun pasal in lot le hiche chu seilou ding ahin na, numei in eilot jeh uva chu. Hiche chu hin seikha ahin, ani ni a chu kikhen theilou. Inulam sung uva chu thakhat nomtah a, kilhang tah a, ilunggel isei uva, ilhat diu ti chu ahijeh a chu kiphalam le hila, kana lem lou nau, kalhahsamna ho jong chu neingaidam diu ahi ti chu kaseidoh nom ahi. Achaina a, hiche hi hung kikhen ule, Pathen phattheibohna ankong ho ium diu ahijeh in, ium ding dan u hi themcha khat gasei inge kati. Kin gon dang dang a hin, jin gon a ikou ho lou hi special tah a abol jiuvin, tuchung nulam ho hin hiche ho jong chu akibol ding le chu bolmo ahipoi. Ahivangin pute toh hita neh jong neh khom ding, lhat jong ilhat khom diu pa hi, ikinel diu pa hi kadei jeh uvin, tolhang a haosapa ipu pau leitol a khu, bonchakei uva, ineh khom uva, i um diu ti hi kaga seidoh nom ahin. Tunia kin thempu dinga maicham iluidoh ho chu, finance pan sating akigong chu hin choi intin, chuteng le tunia maicham a dinga ikiphalnau khamkham sum le pai ikoi ho jong chu hin choi intin, kin thempu pa in lungset tah in, hiche hi thempu sa ahi, hiche hi thempu chan ding ahi jeh in, kiphalam lihil in, hiche tunia thempu sa, thempu chan ding kagon ho nihung lahpeh diuvin, Pakai minin kahin kouvin ahi. Finance pan hin pe jeng un na. Asum ahin 4000 le, jata. 460. La nga ve te diu. Hichan chu word of thanks, phatchaina kipa thu kaseina hin tin seikhel seival um a le, nilom ho jouseu kakiphalam pon, nei ngaidam sau hi ti kahen, Pathen in ei ngaidam un tin kakipah e. Kipa umin tun phat jouse jingkah a pat a, first session a pat a, mol tah a, kahet khamkham le kabol thei khamkham a, kan tedoh, kan seidoh, tekhel kha, seikhel kha, genkhel kha, genkhel khak, hihkhel khak, bolkhel khak, um thei ahi a, mihing ahi a. Hijeh chun photo session inei ma in, keiman kahihkhel um a ahile, Pathen min in ngaidam un, ti kagen nom ahi. Pastor Jalai, Assam a pat a, hiche taona mang dia hung pon tho mong mong e. Ama chun, an kon taona an nei di. Puten thuba einei peh uvin tu, ma paten nong pute thuba ga nei peh ing kati. Tumasang se chu ipute uvin eiho hi eina kou khom jiuva, amahon akijang jia kibol ahi ti chu lamkai ho a kon ana kisei tan. Tuchung self kitoudan a lang pute ahung jao amaho jal Pathen koma kipa thu kasei jin ahi na. Chule Pathen phattheibohna nachanu hoi tahtah le, ching tahtah le, them tahtah kanei ho hi thil thum aumin amaho koma hin. Amaho Khongsai chanu ho hi kapachatna tah khat chu pute masanga achen chen nauva hi inchen semdoh teitei ding ti chu atum ahi a chu kanu lam hon nahet thempeh u angai e. Chule ajite bou mi ahisah pau jong anei u ahi a chu midang mong mong don lou ahi tah jeh uva chu pachatna kahin pe ahi na masang uva. Chule akhoh behseh uva ahile, jep lou hel a in uva kahung thah uva ahile, ima nasei lou diu ti chu kaseidoh ahi hinlang. Nasei sau ahi in, chuche cheng thum chu kaga lhah nom in. Nachanu teu jal a hi tohmun thamun nanei uva, office mai lah ahi henlang, bazar tol jongle neimu uva ahile, neisuh diu va, neipachat uva, neikithopi diu ahi. Hiche achaina kahin seidoh ahi henlang. Kakipah in, kei jong Assam a kona hin del kahi in, kakam atam jin taona nei neisah got lou kahin sei teitei jin. Hichu phamite katha nom in, ajeh chu pute jong, nulamte jong, chanute jong, adehsetna deium tahtah, adehsetna kei tobang banga ji ngailu pasal hung khom ho jouse, athai nedom ho jouse chunga kipa thu kaphong in. Kanu lam numei lang ho, najiteu hitobang nikho tengle hin, alou theilou a, nahin pui teitei diu ahi. Na, kiphalam hih uvin lang. Nangho nahin pui diu kati le, jingkah a seipa chun najiteu bou nahin sol, nangho nahung lou diu atin. Nangho nahung soh kei diu, napui long lou, nakikhai jeng diu ahi chunga ti chu, achaina kaseidoh ahi henlang. Kakipah lheh jenge Pathen lungsetna vangin, conductor pa dehsetna pachatna kapen ama ading achaina khut khat va jong te. Thilpeh kipe jongle jingkah a kona kamchah lou hela, pao jouse eithopeh uva, aman eibol ahi jin. Ama chungin achainan kipa thu iseiuvin taona hin nei jeng kate. Kakipah u Pakai, tuni phat mantam tah neipeuvin nalhachapu En Tubojin, ka program ho thensona in nei a, Kahung kitol uva session khat le ni achai chan geiya nei phun hung jong kakipah un namin kathangvah uvin ahi. Chule Pakai tuni nikho a hin kathanop jeh uva kasei khel jong um intin, kagel khel jong um intin, kabol khel jong um intin, kabol khelna ho ngaidamna kengbul a kabonchauva talheng kahin thum in ahi. Kabol khah ho jouse nangin phatthei neiboh peh uva, kingailutna, kilungsetna gui hi atan louna dinga phatthei neiboh diuvin katao kit uvin ahi. Na phattheibohna tuni nikho a hi nekhom ding kahiuvin, ankong ho hi keiho a dinga tahsa damtheina ahi a, tha le junga pan a, chuteng tah loupi kiphonna dingin Pakai ankong ho nangma khut a kapedoh kit uvin ahi. Anei jouse umpin lang, kahung kikhendoh diu ahin, hijongle Pakai ahung lhung ding nikho a program kagon ho jouse jong nangin neihetpi uva, phatthei neiboh uva Pakai amun a phat neipui lhung kit diuvin nakoma katao kit uvin ahi. Kaumna mun cheh uva hiche kaneh u hi Pakai nangma dinga phattheibohna damtheina ahi a, damsoh keiya nangin phatthei neiboh kajiteu le keiho jouse le kaputeu a dinga hung vangboh channa hitheina ding ngaicha in eihuhhing pen ka Pakai Jesu min in nakoma kataovin ahi. Amen. Pathen a kingai jing insung chu, khangtou in kin macha jing ding, hao le vai jeh a lungkham lou ding, kipana pen insung lom chu ahi. Inchen vaicha jing nasam hi. Hao thei jeh in jong kiletsah hih in. Na nei kham chunga chun kipah in. Na insunga konin Pathen loupi hen. Sopi nangma vang chingthei jingin, nangma thahatna song hih in, Pathen thahatna chu song inlang, taona lamin insung chu lamkai jing. Inchen vaicha jing, thasam hih in. Hao thei jeh in jong kiletsah hih in. Na nei kham chunga chun kipah in. Na insunga konin Pathen loupi hen. Pathen Lhagao Theng chenna in chu, leiset a jong van mel a khu, Satan vaihomna insung vang chu, kipgen theina kilouna a lim e. Inchen vaicha jing, thasam hih in. Hao thei jeh in jong kiletsah hih in. Na nei kham chunga chun kipah in. Na insunga